Ogu ni Ainembabazi Clare orikuruga Kibingo omuri Sheema Central Division, Munisiparite ya Sheema. Taata wangye bakannagaho nkiri akaana kato, nyakwenkuru wangye yandeeberera, na maama wangye tinkumumanya, namureeba tinkamumanya. Ogu akaba akuzire na nyinenkuru. Omukaikuru akareeba ngu takuza kubaasa kureeberera Clare n'omwana we, atyo yaamutwara owa ishe. Nangwa yaagira amagara mabi yaarwara, yaarwara ahika aha ncwambazaaro naaraguza, naabanza naaza omu irwariro rya Mushanga naaraguza, aho ku ryaremire naaza Rutooma, ku naahikire Rutooma basharamu kukyebera omwana ogwo, ku baamukyebiire bashanga aine akakooko ka siriimu. Ainembabazi Clare naatugira ngu enshonga za shwenkazi akazitandika akiri muto. Omukazi akaba ari aha kwitwa yareeta abatsigazi yampa omwe, ku yaabyama n'owe naanye naabyama n'owangye. Kwiha azaara, embeera y'okwereeberera hamwe n'omwana ekaguma. Ku naazaire, naatandika kukora emizi na nyokwenkuru wangye, naaguma omwo nimbonabona. Enaku ekamwotsya kabiri ahakuba ku yaabaire amazire emyaka eshatu azaire omwana we, omugurusi aha kyaro nikyo kimwe akamuhamba yaagaruka yaamutweka. Ku naabaire ninduga omu musiri, nkaba mpeekire omwana, nyakwenkuru wangye yaagira ngu nyije kwegama enjura enyingi, yaagira ngu nyije kwegama enjura ekikira ku nihikiremu kyankwata kyampamba kyanteeka endiijo enda. Nza kurora ndeeba nabwo eibeere riti ta! Mwana we hati ngira nti mm hati hati haza tiiwe wansindikireyo ngu nze okwegama enjura? Ogwo nkaba nindeeba ngu tinkuza n'aha mupooriisi, nkaba nindeeba ngu tinyine n'eki ndikuza kumugambaho, n'aha RC tindagiireyo, naihaho nkafa mamigye. Naamwesiza, ku naamureebire naamweta naamubuuza naagira nti, Iwe ka nibagira ngu oine eki okozire nikwo n'amazima? Akangira ati, Ati n'amazima, ati kandi ku naabaire mwine, ati ku twabaire turiho, ati yangira ngu ku orantweka enda noza kugyemera. Hati nyine abaana babiri, tinyine eky'okubareebereza amate gabuzire kandi emizi ebuzire nabwe. Nyinenkuru naagira ngu tarahababiire mugurusi ogwo aha pooriisi ahakuba akaba ataine buyambi kandi ataine h'okutandikira. Nyowe ku naahikireyo batandika kunshaba esente, esente nkaba ntaziine. Ainembabazi Claire ou tushangire arikugyesheraho omuntu ngu batungye oku baraabeho, obwa hati naayefuuza embeera ye. Mbwenu ndi aho tinyine obusingye. Obwa hati Ainembabazi naasiiba naakora oburimu bwa riija-riija kubaisaho eka ye. Risk eri very high kugira ngu amaka garimu obutabanguko abaana b'abaishiki nibatwara ahabw'okuba niho hatarimu ekiturikweta safety mechanisms. Nyinabo ariyo nayekanga, ishebo asinzire so abaana tihaine orikubareeberera oshanga embeera eri kubi munonga so n'omwana w'omwishiki arikugyenda yahika okwo yaabona omushaija obumwe ishe ababingire omunju bariire aheeru so ahu arikuraara niho arikwiha enda. Gashakwa Sheikh Abdulatif.